sari takam tei jotono ni logo tei ani sangathon ni jotono hambai marago chini ang tini IWFT ni president tei yang chini baikoto advisor chairman yang Tongo tei ani IWFT ni general secretary tei joto oro manjaknai jeng Sara Tripurani ani central committee ni IWFT ni sangathon ni borok rok buri bodol rok ini kok hasi seng asik kudukma bosor kolokma seng kaisa sangathon khaigai thaimani IPFT ni logego tini IWFT saka sangathon seng tini joto tini seng chini sangathon ni borok joto tongo tei seng wachapano seng Sara Tripurani ingoi tini seng Sanmilon khailai mayako Rajya Sanmilon tabo khainai khaigani bangai seng tini kokjab laika tini seng decision naka o jaga go seng tini live go ba seng media go ma phaika joto seng Sanmilon khaithani go Rajya Sanmilon khaimani jaga go khaigani thangthani go sini joto conference o seng joto phaigai ma jaga ni bangai seng kaham committee reform committee seng khalaigani bangai seng tiar khailai tongo be tiar bo ungjak jaga thai hingke chini Bogot Singh Agartala tei chini tarik hingke buskang April mas ni 12 tarik seng chini Rajya Sanmilon Rajya Committee IWFT ni ingi seng khaijaknai o jaga go jotto chini takuk tei bukuk song tei chini parents party chini sar tei chini hanok tei chini saka sangathono tongnai chini youth IPFT tei Atisa IMW jotto phaigai chini central committee ni tini Sanmilon go ba chini Sanmilon go jotto subasu jotto samothon khaini thang hainoi jeng tini ma saklago tei ma kobogo seng chini buri rok bodol ngaibo je IWFT ni jotto sangathon tongnai rok tini phaigai manjagi maya rok jara buskangni 12 tarik chini April 12 tarik go Bogot Singh Agartala go phaigai jotto ma jagani bangai seng tini kobok jago tini seng kwbangma ngui mano ba kisi sa ngui mano kokya seng jotto ngani nangnai hainoi ang tini ani Sara Tripurani buri bodol rongo nangkuk mani ani sangathon buri ang koigo tei kokosar munar ko jotto man jagani bagai ang jotto sini komse kom buri rok oro jaga 250 to 300 uthogani target tongo o target ni slaite bo kwbang phano phaigai mano omo sini thani target omo usuk hingya haibano seng central ni ngi target khaimani ke 250 to 300 jora tei seng kuthung laijaknai hambai